Unity Victory Lapen Prosperity Amai Puluni EM Conscientia Parman Tarabasa pathu aklam along kepaman. Mati jong ni pai kre isiar ni anarlo por pai kre isi pen lakha kre hini Puluni Conscientia angkang aparman Tarabasa pathu aklam along Karbi Anglong Autonomous Council pen Unity Victory Lapen Prosperity Amai peman ponlo. Unity Victory Lapen Prosperity Amai EM Kangbura Kilin pen chipahem pupon. Amay along aluhi sarpo aman pen KACCM Dr. Tuliram Ronghang, Deputy Speaker Dr. Numal Momin, Chopha aluhi KAC Chairman, Raju Tiso MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidasing Ingling, Lapen KACEM, MEC atum Anparta KAC Board Chairman pen Chenglok, Ronga Circuit Hekiding atum Chitongdun. May along palidam dia prang center along non head jonga kimi kikim, market ahem ingpu pondo, Lapen det Puluni Circle asayahem, Akimi ingpu pon to that a pit. Puluni along 30-bedded hospital akimi, kikim ingpu ponlo, lapendet, maya long palesi, may pangcheng ponlo. Bangso Unity Victory Lapen Prosperity amay along APHLC Congress Lapen ASDC klem bangatum, amitanga song along COC BJP Ratcharya long, ke klem, kedam kemi Lapen KACCM Dr. Tuliram Ronghang apan. Ning kaching samte dung ke doa jok, bang paro truck sosia bang pubang piatum chipa ogdunlo. Lapen Puluni Highway penrong arloke damatowar longkre hini sita kam klem bomlo lapen kevang jianing kan tang popusi pachini pon lapen Puluni arong asoratum pinpur alo pipa jurdun ke jong duna bangke auditorium hall repairing gym badminton court hainang ji lapen isi hini akaprek akemang ta jongdun lasi KACCM pen pachun labji pusi radaphan chichak tekanglo Kijutsi pinso tuma pan dowai ki aba mission lapen arloso tuma pan terang hon lapen takari ron ponsi mai pajut pondo. Radamai pi ini dak lo laso radamai pi along paceton si ini dak haro long tame eme kacileng laso operation center bang dak pupon lo keutar bang ting pupon lo la lapen ke dak Pulunia long kuti ke thom sose lingkan siang bong la dak klempon lo la ke market set lapen ke ko dak 30-bedded hospital model hospital la 7 crores atangkal lekai adata pining pupon lo penceng lok akapreka sayang deng dak klem bom la lapen ke dak pini la somai long ye tim kar piang long phan aning ka che the pen kebang sil pen epsal sil pen congress hatu pangrum pet pen don bharot trok so se abang puang phetum pini BJP long na chupok don lo lapen ke akapreka sayang deng dolang la ka chutki tim ka chutki ara to phan la hai belek a scheme do la spray machine pipen chenglok sel hergap tum phan therang la hai ke joy pen ki pipen chenglok la pen la soprang bang ke la purui the chili hanjang chili la pen motolma chili la ke aprang ma si piat lo la si pinie bang ke officially si ron cha sir ala venture school han mang tamana pai long lirek la non claim bom lo process bom lo prabjin bang ke long ye pan si body pon bom lo la tum ke quarterly si bang mati la si non bang ke process bom lo phal la pen hola 192 tum handa as you bang clearance lo tum na do malong lo tet teacher tum ke